Ibu Satri. Kita nunggu yuk.
Mahakpu tabiba oja ki thapai dadi hingdadi haiduna lamthelda tumba chaba khangdana honarkhiba surelgi chhatra matamuda oikhi magasi masigi asigumlaba seyasida sakpagi neste yaurami Rajesh Namo Mahakshi Magi Oja Suryengi Hektamak Arai Bithakta Mahak Tumma Machet Saba Machet Sabagi Thuduke Tumbagi Thuduke Mahakno Ojagi Pasi Kananaba Yamna Asoba Thudang Laukiba Puyi Layukhaba Suryengi Satrani Mahaki Isai Taminasi Hang Hatada, the minimum Mambo, we come on like a butchery. So give a never giving Ampigani, say American Pudals again. King Manina Mam Kawa have a land the Agro. Thank you, Mamma Raminazi. Say, is it I'm the one to get over here?
Aku punya sentimenmu Nunggu itu mengkukudi Muksi bersumpe lagi Aku berlalang-lalang Kamu pun sentimen laga Aku punya sentimenmu Ay non si muovi Thank you. Pati may upload ang minazin, vlog sa minazin. Ay, itong sabihin mo ito. Thank you.
Thank you. Ada bisa ikut